Ngasi pvanu usiku wa leo unu ho usikitifu wahe zihundrao wana hatru. Sontsi pia ngarikozao rangu Komori, haini usiku, ra mwanamme, ra mwanamshe, leo ikauka ze tadji, nande za faina, horendwa ziyo, yaridi yafinihwa, yafinihwa magara ndo yalatsiwa. Sha mimi usikitifu nilo nuwo ze jukumu, ne daraki ngarihao e justice yahatru. Ngarihao e justice yahatru, hauka ngo wafanya zinu handani, wahukumlwa, waoneswa hukuma ya kweli, bese zinu kazidjadjo djiri. Sha haini usiku, haini usiku, sha karitsudjuwa pvanu ye mahakama ya Komori, yanu ngwatsaho ndrongo hindrini. Hauka haini usiku, hambwa ye prison, yo kaitsina wandru, katsi wandru warwa uhitswa. Yapvo bande ndo wandru warwa uhitswa ndo wangamizao wana. Hoka leo mwana dja faina, mwana wa maha 5, harendwa ziyo, haridi hafinihwa, harumwa magara ndo havuriziwa. Ze lawama, ne daraki ngarihao e mahakama yahatru. Wau karidja wasamihi, karidja wasamihi, karina wasamihi. O wana hatru no wadjuhu wahatru wapvaha ngwariya wamba kwana henda Komori. Ere henda Komori ribalo wana hatru no wadjuhu, ngaridjoka wafunga tsa mapvadja dju hata ndi. Ngaridjoka ukana wena o mihono na tandi, hauriya. Apvo nge haini zapvira ngarimrihaoni, karitsuomba zimhundreni, sha zihundro wana hanyu no wadjuhu, na zitsomhundra nyinyi mmone utungu wa mdzadze, utungu wa mwana. Karidja msamihini. Rihimi pvanu, ho usikitifu waho wana hatru, leo, o muhimu, muhimu, nde za faina. Ngukudjo dja ile kezi kauka za kifu pvanu, kamngwa pvendze, ne kezi kauka za kifu pvanu, eza djiri leo, yo nde mbapvi na kahandza nambe, yaho usikitifu hatru ne justice ya Komori, sha Mngu ngudjo dja lazika uhe wake justice ya kweli. Baye ngo watrende wakahuo wana hatru handani, no wakawa viole wahukumlwa, ambe seye zinu kazidjatsodjo dunga mda zitsohenda, haini usiku radju haitsokana ndrongo ndzima. De violence, viol, mwana wa 5 ans, 2 ans, 3 ans, ike juzi ngapvo ya mkaza mafuzi dju, ho kule mtsana zakana dhwahiri. Yarenge mwana wa maha 5, ya mkaze fuzi dju ngubalo endzaye. Ipvo numkantsi dje, e justice ngiyo ndahu. E procureur tsidji mndru aba procureur tsidji hindri ni général hindri ni yafunguwe wana wala entswa pvili. Yawafunguwe wendzao, wana wa ubahi bahi wendzao. Amfikiri hama hasomo raha na maka mindja panda lekoli. Sha ila mndru fungwa, hahantsiwa pvala, wafanyiwa anketi. Eba ndo wana wanu, eba nde Mndzuwani, wandru watunde. Sha wana wala warudi wakentsi harumwa media wambe ukaya, karidja uzisiwa ndrongo za faina hata sha ri uziswa bange. No, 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 tsi nde namna iyo. Tsi nde namna inu. Wo procureur wo pvanu uliyo, ustaarabu ulo nuwo, ne ilimu ulo niyo tsi nde namna inu. Mtsodjo wahantsi yapvo mfanye anketi ridjuwe. Eza kweli, eya wo faina mdo. Sha tsi ndo kamwarenge pvo masihu. 7 heures du matin wamrihe mo hawo. Tsi nde namna iyo apvo nge, naridjulwa shawiri, ba rilembeleya ze roho zahatru si rilo no wana hunu no wadjuhu. Ambe se ngaridjo kaudo hantsi hunu ridje vacances rudi riredjeyi. No karitsuzombeya uka ngarandzo wana hatru wadjuwe yapvo razaliwa. Yo nde ze habari ndizo. Marahaba.